Aphrangsi kadokave aphan tame, media korte atum an tame kero keparpiklo. Pini nelitum labangso a press meet abang nanglitum aphan chophan nangkok alamthe ke lapu henlo. Itum kedamtang tarik 11 ajo baji 1 ra chitim apor karlitang Hukuri Tissopi aphan pangthek thekthe atum aphan karmut pon tekangdet aphuthaksi nelitum abangke aphrangsi abang aning duklo, lapen laso aphuthak abangsi nelitum kadokave aphan sitame press meet hoi pen kethe thini alam ning duk kachepilo lapen abar aphan pachini pusi nanglitum aphan chopha ponlo. Lasi non alom atomon Karbi Anglong atomon langno kejapbom un ahut, lason apor ahut lahai asai langno kepho nangkok abangke kopi koson ne abangke ili matha dam sungkrung mate matha un-epin asonsi dokoklo. Voiphit sitame tarik 11 ajo aghotona kepho abangke nelitum ning duk, tema alangli inut so-arlo. So-arlo aphan abangke la-an lang kangplotsi kopi koson apor ne, kechoklo ne, kechokchelo ne, lahai alam pangthithepin pen apran armudet aphuthak abangke sodak pen law and order atum aphan sitame choningrilo. Lapen ladak along Karbi Anglong arat sitame lapen council kethe keding atum sitame kiri katarli pon pamera kachoklemvek abang apran karmut kangdet abang atum aphan long pen alangtum aphan ahokpet akangsai kepiji aphansi nelitum ahin pen choningri ponlo, Karbi Anglong Women Justice Forum hoi ahin pen. Lapen lason thakthaksi non ateng pulote nelitum abangke so-arlo atum ke sarpimar pupelo, osomar pupelo, so-arlo pu atum an abangke akerai avedet asonsi nelitum chetheklong. Lapen akejok van avedet asonsi nelitum abang chetheklonglo. Lasi non phere meme apor asonsi nelitum angdeng langleroklo. Lasi kadokave aphan sitame nelitum choningri abangke kedo kedam lapen school, college kedun osomar, university kedun osomar atum punon, api apo pen kedo kachepaheloving osomar punon, anuttin tame non apor ke itum kachere kenangsot. Lasi nanglitum angbong kopine akasiksak do, akesung do pulote information abang nanglitum pidap prangtu. Ahem hemphu atum punon, guardian aphan punon, nanglitum birta chepidap prangtu. Athe itum aphan akerai madu ta ave. Methang methang self defense apu abostu abang ave pulote itum kesung pen kejokji abangke chetorok. Lasi Hukuri karlitang, Hukuri Tissopi lapen ahem a-family, api apo abong atum aphan an tame aphrangsi abang nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum hoi pen nelitum ning duk chepilo. Lapen alangli kethilot abang sitame alangli kai Chom Rongme kedun long pameji aphansi arnam arni angdong nelitum hirjume nangpilo. Lapen alangliphan ahok akangsai kelongji abang, kelongji adim along abang nelitum a-team pen arjap thipji. Lapen kelongvekji pusi nelitum ningthe. Lasi lason asai langno methang khei hejan angbong mo aphi mo angno kacharvo kavedetji. Laso amonsam abang kedo kenangsot. Lasi nangli neli hamphang ason apuchot kali, itum Karbi akhei si labangso amonsam abang padun nangji. Si kedamtang ke itum ning arongpiklo, kedo kethak tame dophun damphun asonsi nelitum chetheklong. Pi apot ma pulote itum kachinghon Karbi Anglong achari abang sitame itum aphan pulo, nonke kaphere itum nahok ta avelo. Monsam do-etlo. Arlo atum anta hongvanglo. Apotsi itum choklem chodamphun kadokave ta phere athai avelo pusi nelitum ning charongpiklo. Voiphit sitame laso atomon langno abang non nangklangthudet abangke nelitum phere nangkoklo. Kechokche abangphu atum aphan kepavirji kali, kesaiji kali. Adai areng, adai avepin atumsi non ason ako kethidun nang abangke labangke itum kosonlo. Pi apotlo pulote itum ladak chelang nang dopik. Pirthe non rat ke crisis. Tangka pahai rideng ave. Monit atum choklem chodam-i athai ave. Hajira dunji atum hajira dun athai ave. Contract keklem pen chenglok, kaprek kaprek sakori atum pen chenglok thang ave. Monit atum pisi laso abangke kamathapo. Alternatively mathahi labangke kaheno tovar si dampo. Athema reng nangkokji pusi monit atum klemthap, klemphru, klemjam, dojam, mathajam. Lasonsi non laso angdengsi dokoklo. Lasi labangso amonsam mate itum akhei longri along lahai abostu abang avedetji pulote itum penang an ke itum amethang akhei longri along abangke kereng avarsai pen chenglok kaprek kaprek itum so-arlo aphan tame akerai abang pinangji. Memorandum sitame pajir pon, bonda pon do, isi kethik pon do, isi abangke DC, District Commission aphan lo, lapen isi abangke itum Karbi Anglong kachari lo, kehai Doctor Tuliram Ronghang aphan panongsi hini a memorandum abang itum piponji. Laso memorandum along ketok alamthe abangke lahelo. Kethitang mate karlitang Hukuri Tissopi aphan sai langno keklem abangphu atum aphan prapjin pen ri tarlipsi ahok kangsai pinangji, la ison lo. Lapen non kaprek kaprek a-comment sitame netum theklongbom, rent kedo atum sitame ajo baji 2 baji 3 apor tame room ketheng damdam lason karjulong lason ta do, lasi along tin sitame nanglitum hoi pen, mane rent ahemphu atum aphan sitame, a guardian atum aphan sitame laso bostu abang alert kepiji aphansi netum laso alo panongsi piponji pusi netum chesikpon.